Nan zaten cibai le, Satuah thla March ni 5, 2026 a si. A liamcia November ni 18, ni 19, 2025 khan President Trump cun Cristiano Ronaldo a rak tong dah zo ih, tuiṭum khalah President Trump cun Messi a tong. President Trump le Messi an tong lehsal si cu. Ronaldo fan le Messi fan pawl nan thinheng lem nung cu ka zum lem lo. Tuiṭum an tonawknak ah hin Messi khal lungawi zet ih a ha lang sese in a hni rero. Inter Miami club a champion pi thei ruangah President Trump hi a lungawipi zet ih lungawi thu khal a sim rero a si. Awle, tuiṭum kan ngai dingmi hi Homeland Security Secretary an hotu bik Kristi Noem ai theih awl zawng in kan sim asile, ICE an hotu thu pe ṭheutu Kristi Noem, USA ram sung dan lo ih um pawl kaiter rerotu, nasa zet ih cangvaitu kan ti ding. Cumi a hna ihsin an dawi thu kha ngaithlaknak kan nei ding a si. Video cem tiang rak ngai dingah lo sawm hai. Cule like, share, follow nak te tla kha rak tuah cur cur, rak tuah hmasa dingah lo sawm hai aw. American ah ICE thawn hna ṭuan tlang, dan lo ih um pawl, dan lo ih lut pawl kai rerotu ih an hotu bik Homeland Security Secretary Kristi Noem cu a hna ihsin colhter a si ih, Trump in hnaṭuan dang a pe. A ai ah Oklahoma State ih Senator Markwayne Mullin an ruat. Hitihin a ai ah midang an hril thu President Trump cun Truth Social media a tarlang. Tuih zarh sungih Kristi Noem thu pawl ngaithlaknak le thusuhnak pawl an neihnak ah Kristi Noem hi a talbuai zet, thu an sutmi pawl a sang vohvoh thei lo, ziang ziang si maw, puhmawhnak a hawl ve rero. Tuih zarh sungih hearing an neihnak ah thu phunphun an sut ih san thei lomi tampi a nei. A hnaṭuanpi pa thawn nupa sinak lam thu an sut. Himi thu ah hin no tiin a sang thei vukvi lo, ai a si lo tiin a sang thei vukvi lo. Nupa sinak kan tuah lo tiin a sang thei vukvi lo. Have you had sexual relations with Corey Lewandowski? Mr. Chairman, I am shocked that we're going down and peddling tabloid garbage in this committee. I really think you need to say the word no into the record so that you can clear that up. Cun million 200 thu khalah ziang ziang si maw buainak tete a nei. Thuthang pakhat ih tarlang dan vek asile, dan lo ih um pawl anmah tein an tlung thei timi cawngianak a si ih, himi cawngianak ah paisa million lai an cem. Himi thu ah hin Kristi Noem cun President in in theihpi a thei nain a ti. Asinain White House lam cun kan thei lo tiin an el ve thung, zianghman kan thei lo tiin an el. Hivek pawl ruangah President Trump cu a thinheng zet ti a si. Kristi Noem hearing an neihnak ah a uite thu an sut ih, a uite hmin cu Cricket ti a si. A uite Cricket cu zirh a theih lo tiin meithal thawn a kap that. Himi thu khalah na uite ṭha tein na zirh lo, na kilkhawi lo tiin an dem zet. ICE pawl ih mi nasa zet an kai ih mi an kah thahnak thu pawl khalah dem a hlawh zet. US mipi pawl cun Kristi Noem cu ICE Barbie tiin an ko. GK milemte an tinak a si. Kristi Noem cu Homeland Security Secretary a sinak ihsin an dawi ko nain The Shield of the American timi ah hna an pe sal. US kilhimnak lam thotho hna a si. Amai tarlang dan vek asile The Shield of the American ih ṭuanvo in pek ruangah President Trump ka lungawi tiin a tarlang. Cun Kristi Noem le a hrihruai pawl cun dan lo ih um pawl an kaihmi pawl an kuat tlungnak dingah vanzam million tampi man an lei. Himi vanzam an leimi sungah hin coka ṭha zet, nuam zetzet le zingkhan ihnak bedroom ṭha zetzet an tuah. Himi thu khalah an dem zet ih thusuhnak khal an nei nghe nghe a si. Mipi pawl ih pekmi tax in a ṭul lomi tuahmi le timi na nei hnuaihni tivek tlan an soisel rero a si. Awle, himi thu lo pawl khal hearing an neihnak ah ziang ziang si maw thu sutmi le ziang ziang si maw san thei lomi, san theimi khal a nei, buainak a tong ve rero cu a si. Pakhat le cu ziang a si ti le khan TPS an timi a langte sung um theinak rak phittu khal hi amah thotho a si ih, asinain tu ahcun TPS kha on fel a si zo. A bik takin kan Kawlram cungcang, kan Kawlram thuhla tla hi cu za ah za a theih zum um lem lo a si. Awle, Kristi Noem thu ah nan hmuh dan, nan ngaih dan, himi tui a hmaton reromi pawl hi a um ang ve rengreng nan ti maw? Comment ah kan hlawm cio nak lo sawm hai si, nan zate parah lungawi.